Azul fell-awen, azul fell-akent, salam alaikum, wa salam alaikum, bonjour tout le monde. Je me présente donc. Nekkini, mi hwa-yawen, d aɣiwan ajdid n, isem-is, n umadaɣ-agi. Fehmeɣ a sidi lmir belli ur vuṭan ara fell-ak, meɛna teṭṭfeḍ taqacuct n umadaɣ-agi. Ur vuṭan ara fell-ak, meɛna ils sont pas contre, akka tella tugdut, ters-d tugdut, neɣ ahat akka i tella si zik. Ma yella d aɣiwan-agi, ur ẓriɣ ara ma yella akkagi i d as-qqaren, rrbeḥ a tafat, ma mačči akka i as-qqaren, ssmana kan tewwiḍ-d ajdid i tutlayt n tmaziɣt. Ur tettu ara kan ma tekfuḍ adiskur-ik ur ṭegger ara zzbel-ik d lǧennet yecban tagi. Seg wasmi d-usiɣ ɣer dagi, meḥsub je suis le nouveau maire, neɣ le porte-parole n ttjur-agi, neɣ des arbres, je suis le nouveau représentant de toutes ces forêts. Ad wen-d-iniɣ seg wasmi d-usiɣ meḥsub ar s amadaɣ-agi, ters-d kra n tugdut d iwehman, ters-d kra n tugdut, mačči deg umadaɣ-agi, axaṭer deg umadaɣ-agi, toujours d tugdut, meḥsub akken teẓram, iɣersiwen ur ttnaɣen ara wway-gar-asen, izem ma yelluẓ yečča-k, ma yeṛwa yeǧǧa-k, meḥsub izem jamais congélé taɣzalt, c'est-à-dire ad yečč kan, ad iṣegged kan, mi ara yebɣu ad yečč parce que yelluẓ, l'instinct de survie. Sinon, jamais yesɛa un congélateur. Contrairement à lɛibad, c'est-à-dire ad yečč imiren, ad yawi emporter, u ad ikonjuli, azekka-yin ad ikubri s amarci. Voilà, donc seg wasmi bac ad wen-d-iniɣ belli ters-d tugdut meḥsub deg wallaɣ-iw seg wasmi i d-rewyeɣ i ṣṣḥab-agi meḥsub i lɛibad-agi, seg wasmi ttɛiceɣ akked iɣersiwen, ufiɣ iman-iw yeɛni très bien, gganeɣ alamma ufan-iyi-d iddawen, d iddawen i d-yettawin petit déjeuner mi hwa-yawen, ma tebɣam ad tamnem amnet neɣ ur ttamnet ara. Ttnaɣen ɣef tlisa imezdaɣ n tɣiwant umadaɣ-agi, meḥsub yella ciṭṭaḥ n ccwal? Ma yella ccwal deg umudaɣ-agi, bon, je vais dire, ulac amkan deg wayeg ulac ccwal, tfehmeḍ? Ccwal xas terwiḍ ad k-id-itbeɛ. Yettili ciṭṭaḥ akkagi, de temps en temps, kra n lɛibad ur ɣ-zmiren ara, ttɣiman deg uksawen, di tqaciwin, neɣ acu, reǧmen-aneɣ-d kra n yimexluqen, je veux dire. Iddawen? Non, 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 mačči d iddawen, loin de là. Iddawen, jamais, non, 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 non. Non, d imexluqen, d imexluqen kra n lɛibad akken i yettɛicin am tsellufin. Tfehmem? D lɛibad ur nezmir iman-nsen, ttɛicin am tsellufin, c'est-à-dire ttɛicin s leɛnaya n wiyaḍ, ttɛeddin s wudmawen n yergazen, et cetera. Akken rḍel-iyi-d aqadum-ik, ad xedmeɣ yis laksida. Demande-as axeddim, rḍel-iyi aqadum-ik bac akken ad ɛeǧbeɣ i iḍuyan-iw, rḍel-iyi-d aqadum-ik bac ad jemɛeɣ idrimen, et cetera, et cetera. Asmi sen-kupiɣ akk les tuyaux i widak-nni, i widak-nni, coupé, coupé. Ruḥeɣ-d ar dagi tranquille, la paix, nni ur sen-yeɛǧib ara iḥay, déjà, ur zmiren ad d-qḍun s uqadum-nsen, axaṭer ur iqeṭṭu ara. En plus, ẓran belli ttɛiceɣ bien, tranquille, ur zmiren ara ad ṣubben bac ad affrontin, acu xeddmen, ad d-qqimen di tqaciwin n uksawen, ad d-reǧmen. Voilà, c'est tout. Ma ur tumineḍ ara, ahni d-inviti, rfed, rfed la caméra-nni-inek. Rfed la caméra, akka i d-nnan d ččay. Aw, daw, rfed, rfed, rfed. Tura ma bɣa ad txedmeḍ i lxir, wwet ar lǧib-ik, mačči ar lǧib-iw. Ma yella tebɣiḍ ad tɛawneḍ yiwen, cemmer i iɣallen-ik, mačči i iɣallen-iw. Ma yella tebɣiḍ ad teččeḍ yeɛfu negga, čč-iten s uqemmuc-ik, mačči s uqemmuc-iw. Ma tebɣiḍ ad takreḍ amuḍin, aker-it s wudem-ik, mačči s wudem-iw. Ma ur tezmireḍ akk i wannect-agi, sers iman-ik.